As mar leat freisin is féidir leat scrúdú beag a chruthú dit féin scrúdú súil siar. Seo úsáid gur múntóir, anna úsáid gur múntóir, úsáid i gur scaláir a freisin. Cruthaigh scrúdú, ok. Tá tú i ggéirigh scrúdú a chruthú bunathe na mór gléis na mion gléis ná Ryan A, agus Saher Mozart agus Berlioz. Tá an gach ceis mar sin bunathe na topaí sin suas. Dit is féile na cíine tá uait a chur an scrúdú a ranú, chur an ceis sin leis. Cur ceis sin leis. Cur ceis sin leis. Mae gur né marc a chur an gaan sin, dóhéag ar an gaan seo. Cúig deag ar an gaan sin. Má bhartaí an tíní stéine, do you know what, ní ar hahan na ceis na sin lom, mae actually gan cúpla ceis randomach a chur leis. Ír ar an ordán, cúpla ceis randomach a chruthú dit agus sin iad a ríis is féile marcanna a chur le sin más mai leat, agus tucha sé suas ar an popper scrúdathe dit sé. Tá cin le déanamh or le bheith gan ála bheith meascán peir atá ut. Gur tedal ar sin. Scrúdú samplach a mína saona. Don cheol, breúar an saidín beag seo. Freagar gach ceist jetú. Agus tá géirig teachtar eile thuirtas na scláirí gan airí liv. Oraclig agus 10 námat, oraclig agus 12 námat. Má tá tú i ggóil vidal náir teistéid, fa siú anamh tú féin mar scaláire. Dúna é sin, breúar an raibh ar an sin, agus tucha an scrúdú suas leis an lehanach clúdig, agus na ceistena leis. Má bhrúan tú, sábháil agus córáin, tuaigh sé ráidit é íoslódáil mar PDF. Má dhéanaan tú é íoslódáil mar PDF is féidir sin fiú a oscailt. Sglá sé mar seo, agus istí gan tá an scéim mar cála. Sa scála eile seo dom. Ok, so féile a chud ábre cheartú, chumá an PDF tá an popper scrúdathe mar chonig mar second ó hin. Déir sé freisin oscail mó scrúdathe. Má héantas a ráis gríon lehanach tusa gríon lehanach baile más mai leat, má bhrúan tú ar mó scrúdathe an seo. Feictú aon scrúdathe tá crutha go tucha siad suas. Cáil an ceann ceáil atá díreach cruthathe grin. Scrúdú samplach, no. Scrúdú samplach mína saona fih cú ceáil a ríis tá sé ann dit mar chleachta má scaláire tú, nó mar píosa oibre dus na rangan agat más múntóir atá anat. Alright, sin iad na scrúdathe tá anna éideachtaí ann. Can I live?